Aduh. Aduh. Mana Tonggoy? Keren udah sampai. Mana dingin banget lagi dah. Kagak bawa jaket. Malam minggu gini amat ya. Mana? Yalah si Tonggoy pakai WA lagi. Bukan langsung datang aja kemari. Nah, kalau nggak di WA nggak bakalan jalan duluan dia. Nah, ngapain nelfon gue? Lo ngapain nelfon gue, bangke? Kalian masih di rumah lo. Yaudah ntar ke situ deh. Motor deh, urusan cepet, pakai motor. Lama bener. Gua dirinya mungkin nih mari. Mana cepet lo naik motor, gue napak. Ya iyalah napak. Nggak napak setan. Ah, bisa aja ku yang. Gua udah bangun dah. Pantat lu awas, pantat Jangan lu. tidur lo, kalau ngajakin begadang doang lo. Kagak nggak tidur. Neng, Neng, bangun. Ya, dia tidur lagi lu. Dia katanya ngajakin begadang, malah tidur. Setan. Neng, wih, motor lo hilang no. Yang bener lu. Motor lo hilang no, motor lo. Hilang motor lo. Awas dong kepala lu. Tuh ada spionnya. Lu lagi tidur mulu. Lu lagi ngajakin begadang tidur. Emang gue security jagain motor lo. Yang nyuruh jagain motor gue siapa? Lu gak tahu emang sini ada yang kemalingan kemarin. Motor lagi. Yang bener lu. Ya, gak percaya. Lagi rawan aja di mari. Oh begitu. Oh, begitu. Masukin motor lo. Udah, gue masukin motor gue dah. Ribet banget lo, kayak pengejar kurban. Masukin motor lo. Gue. Mari gue. Mari. Apaan? Kayak omongan tadi bener dah gue. Kenapa sih? Gue, buruan sini dulu. Oke. Lihat. Nah, katanya juga apa? Maling ini pasti nih. Maling aja lu. Yaudah buruan tangkap ya. Ya ayo tangkep. Masa lo mau liatin doang? Ayo, sini. Jangan lu ngapain lu, Nur? Lu maju duluan. Sini yang deketan. Sana duluan. Ya udah ayo bareng. Gue megang palanya. Gue megang badannya ya. Palanya. Nah, emang kenapa? Kita kalau digigit gimana? Lu duluan. Lu belakang aja lu. Ya Allah, tak boleh orang malam mingguan. Maling lu ya? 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 Bukan bang. Maling lu ya? Maling lu kan? Maling lu ya? Ampun bang. Maling lu ya? Bang, ngapain lu di mari lu ha? Ampun bang. Hah? Ampun bang. Ngapain lu? Itu orang maling lu ya? Ngapain lu ha? Bukan, maling bukan lu? Bukan. Anjar emang. Bang, ada apa nih bang? Ada apa nih?
Maling. Maling. Bagus ketahuan sama gue. Ya udah gantian gebukin ini. Ampun, bukan maling nih. Ampun. Bukan udah ketahuan masih mau ngeles saya lu. Siapa lu? Coba gue buka. Lu ngapain lu? Lu ngapain di lemari lu? Lu. Emang lu kata gue maling main pukul-pukul aja. Lu lagi ngapain malam-malam? Pakai macet-macet pagar lagi lu. Gue habis malam mingguan. Tuh lu lihat digembok pagar. Mau lewat mana gue? Lagian sih lu malam-malam gini. Mana pakai masker lagi? Jadi lu bukan maling. Bukan. Wah parah lu teman sendiri lu pukulin. Kalau anak orang babak belur gimana? Udah gue pukul. Hah, dikabur. Tanggung jawab lo. Woi, tunggu. Bangke.